Alright everyone, welcome back to my channel with me Jun Ibrahim. Apa kabar kalian? Semoga kalian semua baik-baik saja. Hari ini kita akan coba mereact salah satu new release dari Neck Deep sejujurnya nih ya. For your info, sejujurnya gua gak pernah denger Neck Deep. Gua tahu band ini tapi gua tidak pernah dengerin lagu-lagu mereka. Dan sampai hari ini belum pernah tertarik untuk mendengarkan mereka. Tapi hari ini kita coba breakthrough karena Neck Deep di kalangan apa namanya milenial atau Gen Z itu sepertinya band yang cukup dipertimbangkan ya. Jadi kita coba hari ini first reaction, benar-benar totally first reaction gua tentang Neck Deep karena satu pun lagu mereka gua enggak ada yang tahu. Oke, langsung aja bagaimana Neck Deep. Gua agak deg-degan karena selama ini gua berpikir bahwa Neck Deep is not my jam, but okay, let's go. Neck Deep, Dumbstruck, Dumb Fuck, official music video. Let's check it out. Videonya cinematic sekali warnanya. Gue suka color gradingnya nih. That's a beast. Hi boys, how's it going? Just 5 fry-ups, please. Yeah, sure. Take a seat. Oke, hold dulu. Dengerin mereka tuh seperti dengerin apa ya? Dengerin New Found Glory, tapi dengan distorsi yang agak lebih berat. So far, lagunya, aduh gimana gue? Gak ngerti gue karena mungkin ada tembok besar di dalam diri gue menganggap Neck Deep ini adalah band yang biasa-biasa aja. Jadi akhirnya gue kayak saat ini gue belum ada connection sama lagu mereka ya. Oke, lanjut dulu. Before I surrender, at least can I get a little something to remember? Before I surrender, at least can I get a little something to remember? Before I
Excuse me. Excuse me. Hey. That's all? Excuse me, do you know how long my food's gonna be? Okay. Hello. Okay. Okay. Sorry to say. I just don't really like this. Gue pikir ketika pertama kali dengerin Neck Deep, gue akan amazed atau mungkin gue surprise. Tapi ternyata tidak, guys. I'm sorry. Menurut gue B aja gitu dan cuma ya popang aja, gimana sih popang gitu. Dan ya kelebihan dari band ini atau lagu ini ya, ini gue benar-benar berusaha untuk ya mungkin bagi kalian subjektif, tapi menurut gue this is my feelings gitu. Jadi kayak this is not my jam. Lagunya ya udah cheerful gitu gaya-gayanya, dan distorsinya aja sih yang lebih kenceng. Nadanya juga kayak ya popang banget, dan mungkin karena gue juga gak terlalu suka sama musik-musik popang gitu. Dan tidak ada yang spesial, tidak ada yang mengejutkan dari lagu ini. I'm sorry, benar-benar nih pertama kali, dan gue pertama kali denger lagu Neck Deep. I'm sorry, this is not my jam. Cuma buat kalian yang memang suka lagu ini ya gak apa-apa juga. Tapi ya I'm sorry, this is see you. Well, see you next time, Neck Deep.